Šukar rat pakjavale dikhutne, termini Eurorom, 18-to ari kote so liparaja odoja aktuelno političko, analitičko, tradicionalno, kulturno anglo džebe Romengoro ki Republika Makedonija, ko sumnal taj kate, kote so astarela amaro signali ki saste Evropa. Akava fori kola amen misafirja ko studio, naj tu amen taro Skype, numa dirino ko studio, manušja save so pakjava kaj ki kera tumari samo ko 40 dži ko 45 dakikja, palo taro odava savo gandi pisile baši aktuelno situacija, o tano so akala pe bijando ki Makedonija, numa dživdinela taj kerela buti ki Germanija. Konkretno baši so ka kera lafi, te iklon džingle, palo odova ačhona amare programi, irana amen ko studio, te startujna o lafi keriba jekh interesno gostja, pakjava kaj ki kera tumari sama. Irana amen ko studio, sar so vakergjum tumenge, misafiri si amenge o rajo Nedžo Osman, kote so si bijamo ki Makedonija, akate vazdingja te kerel tikni karijera, pa gelo ki Germanija, hem ko akava momenti dživdinela hem kerela buti odoriga. Mange šukar rat, šukar alen ki emisija Eurorom. Šukar arakjam, hem ov sasto so sum tu misafiri ki emisija. Vakergjum angleder, tuja šaj kera but slobodno teme, ko pobuter oblastija. Manuša džanela tumen sar manuš savo so profesionalno akteri, numa bavinela pe taj jekh prosperiteti ki romano anglo džebe, ko pobuter oblastija. Isto agjaar sian žurnalisti ko Deutsche Welle, kote so angleder jekh lipargjem, deka trebela jekh asavki redakcija ko nivo tari Evropa. Aja vakera amenge sar ko akava momenti i buti ki Germanija. Ma, soske angleder sian si misafiri, sarine džanena kotar poteknea, phralipe, i akana te irana amen direktno sar i buti ki Germanija. Ko savo teatro kerea, sar kerea buti, okolo profesionalno angažmani. Dik, me sum sar avgo pali profesija, pali diploma sa gumco, diplomirime gumco. Odoja, znači, profesionalno mi buti. Mi buti so ko palune akala berša, posebno te vakerava akala palune 15, 18 berš, angažiringjum ma dosta ko nesave aver riga te vakerav. Odova sa desingja pe agjaar spontano te vakerav, na odoleske so but mi mangjum da nesave bukja te kerav, nego agjaar sine situacija kote so dikhljum kaj mora nesave bukja panda nešto te kerav. Na primer, so žurnalistika. Odova isto agjaar desingja pe. Te ovel sine nekoj aver te kerel sine odova, me sigurno na bi astarava sine ma odoleste. Ko Deutsche Welle sium već 13, 14 berš, i odova agjaar ko jekh momenti desingja pe kote so tari makedonska redakcija pučle ma dali bi mangav sine te ovav lende ki redakcija sar organizatori e emisijakoro, so vodinela i emisija. Sar vakerela pe akate, akana dali ga vakerena Aufnahmeleiter. Znači, emisija so vodinena. Odova momenti me sine ma agjaar arica jekh čučo prostori, znači, tari buti, sine ma vreme i vakergjum interesantno, soske me mangava izazovija, agjaar stalno nešto nevo da te sikljova tano. I geljum, dikhljum odoja buti sine dosta interesantno, agjaar te vodine emisija kova. Palo odova dikhljum, sine mange čudno, pošto i ko Deutsche Welle isi odobor čhibja, znači, odobor redakcija isi. Negde kori o 33 ili 35 redakcija emisije džana. I vakera, sar ma te ovel akate jekh romani emisija, vakera. Kana džanea kozom i čačuno i romani problematika, hem kozom Roma dživdinena ki Germanija, hem kozom Roma isi ki Evropa. Odova sine mange arica nelogično jednostavno. I kergjum jekh dive termini ko šefi, geljum kori leste i putergjum leske arica katari akaja tema, dali je uopšte moguće agjaar nešto te ovel. Ov odma direktno vakergja amenge na, nane amen niso interes. Vakerela, i nikoj dži akana na putergja amenge agjaar nešto odova. Arica čudingja pe sar me osmelingjum te pučav le. Palo odova pučlja koj sum me, so sum ov, osem so džanela sine kaj sum ki makedonska redakcija, ama mangla arica te džanel mandar. Vakergjum leske koj sum me, i kova i kaj isi ma teatari, ko Keln, znači, kaj sum glumco, em kaj sum režiseri, agjaar, i odova sine leske harica interesantno, vakergjum leske kaj šaj ka vikinav le ki jekh premiera mande. Ov vakergja mange tegani, džanea so, me but e Romenge na džanava, vakerela. Na džanava, bi ovel sine šukar kana isi tu vreme ava, em kana isi ma manda vreme, harica te vakere mange taro Roma. Me odova sar so džanena avera e Romen ko globalno nivo, sar isi, bili ovde isi le asavki smisla. Me geljum neko drom kori leste, vakerava sine harica tari romani istorija, tari čhib, taro akava, okova, odova sine leske interesantno. Ama so sine pana jekh buti, ko odova vakti, znači, kana kerava sine buti ki makedonsko redakcija, me vodinava sine romani emisija ko Multikulti ko Berlin. Odoja emisija vodinela sine o Rajko Đurić nekobor berš. Ko palune odova berša, ov muklja i emisija i pučlja ma dali me bi mangava sine odoja emisija te vodinav. Znači, me već vodinava sine jekh romani emisija. Odova vakergjum e šefeske, da, i ov čudingja pe tano. Ov gelo ko Berlin, pučlja dariga sar i emisija sar džala, znači, raspučlja pe. Pa odova alo mande ko teatri ki jekh premiera dikhlja tano. Plus akava me so sijum sine kori leste nekolku drom so vakerava sine leske taro Roma, odova sine sa, znači, so ko odova kratko vreme ov lilja informacije, hem mandar, hem uopšte taro Roma. Jekh dive ov javinela pe mange ko telefoni i vakerela: Nedžo, vakerela, 6. januar džala ti avgo emisija, vakerela, ko Deutsche Welle. Me iznenadingjum. I odova ko dive kana i mo rođendan, da. 6. januar. I agjaar cidingja odova. Ama odova sine i emisija zaedno, jekh, sar te vakerav. Jekh paketi, jekh. Jekh paketi so Multikulti. Agjaar. Znači, zaedno. Odova sine nekobor berš, pa odova ko Multikulti sa čhinavgilo, pošto avdive na postojnela više adariga, postojnela ki jekh aver forma, znači emisija čhinavgili, i ačhili romani emisija samo ko Deutsche Welle. I emisija sine beršenca e paš sati, 30 minutija, i akana ko palune duj berš, i emisija čhinavgila taro 30 minutija ko 15 minutija, soske o bukja ko palune berša smeningje pe ko Deutsche Welle, na samo baši mande, baši emisija, nego generalno. Znači, okola da redakcije soj, isto čhinavgilo emisije lengere. Angleder sine ko dive po pandž šov emisije sine len. Avdive isi len možda po duj emisije. Angleder ki jekh redakcija sine po 20 džene. Avdive isi možda ki redakcija trin džene i štar džene. Znači, but bukja čhinavgile, but bukja smeningje pe ko Deutsche Welle. Man ko palune berša duj drom, trin drom pokušingje te i emisija potpuno te kosen la, na uspingje. Zasluga odolea so sine ma nesave manuša otar i nekako i kataro Germancija, taro političarja, pa iklile mange ko susret. Akana ko Deutsche Welle isi nevo direktori, znači intendanti, sar ka ovel ponaodri na džanava, ali sa i moguće i emisija te kosel pe. Soske, akana odova i isto važno te vakera. Sa akala berša me pučava sine nesave amare šerutne Romen, so si ko nesave amare evropske institucije, znači, sa pobare organizacija te den piko akale emisijake, soske akala sine but čačuna akaja emisija, akaja emisija šaj slobodno te vakerav i edino romani emisija sine ko jekh asavko nivo, pošto Deutsche Welle nane bilo savo radio. Ama mora te vakerav, na sine niso baro interes kataro but nesave asavke Roma, na dikhle bajne nisavo interes, ni na džanava, i agjaar da on na bavinena pe bute bukjenca, i ačhilo mange korkori beršenca te šaj akava bilo so te mara ma akale emisijake. Ama korkori manuš našti but te kerel. Šaj dži jekh vakti. A kobor jekh važno te vakerel pe agjaar, jekh nivelo tano jekh romano medium, jekh sar jekh radio, ko Deutsche Welle, ko nacionalno medium, kote soj tani ki Evropa, nae segde. Šaj tani jedinstveno, asavki, taro asavko rang. Ko adava nivo, da. Asavko rang. Isi amen amen lokalna radija ki Švedija, isi amen ki Holandija, ki Francija, ki Makedonija isi amen, ki Serbija, ki Slovačka isi amen, ki Čeh. No, ma ko asavko nilo sar nacionalno medium, sar Deutsche Welle, kote tano institucija, ko prašanje. Falinela, ake akava apeli dži ko manuša, džanela pe deka ako nane lobi, našti te dobine feedback, odova tano fakti. Te lobirno pe, baši nesi nacionalno kauza te šaj te dobino. Ko akava momenti tu. Agjaar. Akava amen keraja samo sar e primer akana mere emisijake. Akava i generalno. Generalno. Ko sa o bukja, dali televizija, dali radio, dali na džanava sa i buti, korkori jekh Rom našti ništo te kerel. Ov ka kerel dži ko jekh vakti, ama nane anglunipa. A amen sa keraja bašo anglunipa. Amen mora te ovel amen jekh radio emisija so ka ovela jekh baro nivelo, Em so ka ovela, sar te vakera, beršenca so ka džal, jekh anglunipa te ovela, jekh, znači, jekh strategija, jekh proces. Oja, ili televizija, ili partija, ili na džanav sa aver bukja. Amen sa valjani te kera ko asavko jekh drumo. Ama bi baktake, sar te vakera, amende i sa o piro i harno, te vakera. Amen samo džaja jekh ili duj, ama amen na ripinaja tano. Nekako isi amen dar te ripina, stalno mislinaja kaj te ripingjam ka pera. A te na peljan tu našti te dža angle da. Ja, ja, tu ka pere, pa mora prvo rizik te dža, pa te dobio feedback, no? Lečo, osveno, sar te, kote so pakjava kaj asavki emisija kote so realno ki Makedonija poslobodno i o zakonska pravija dena amen sar TV, sar radio te kera. Ki Germanija pophare si te formirol pe jekh lokalno radio, jekh pobaro radio, šaj li fundirela pe ka asavko diso? Dik, me te vakerav tuke tari jekh rig, Deutsche Welle i dosta važno sine, bar sine. Akana već o Deutsche Welle astarela jekh aver forma. Oja. Mange sine but počačuno, na primer, ko VDR te kerel pe jekh romani emisija. Soske VDR-i ki celo Germanija orientirime. Deutsche Welle sine, na sine za Germanija, nego avrune phuvjenge, da. I mange sine but čačuno ote te ovel amen jekh romani emisija ki Germanija. Amen sijam odobor Roma adarege so beše. Isto sijum sine korkoro, na sine ma piko, dujto on isto na dikhena sine nesavo interes. Interes, ja. I na uspingjum. Na džanava, na značinela kaj nane te ovel. Šaj te ovel da. Nikad na džanea so i javin ka anel tano. Znači, sa i moguće. Agjaar, dikhljum tari situacija deka šaj te kerel pe ka asavko diso, tari jekh apel dži okoli organizacija, institucija romane kote so eke agjaar vakerena pe deka dena arka, dena pomaškaribe te džal pa o Roma angle, jekh olendar tano medium. Džanela pe sarine mediumea šaj te stvorinel pe dosta. O medium tano direktno manušenge ko kher so vakerela pe informacija dela. Tari prva raka šunela. Sa so mangea, odma šungela prvo. Najbolje, najpaše avela dži ko manuš. Ama i medija avdive nane sar so sine angleder. Angleder kana ka vakere medija, eke te vakera sa jekh televizija, ja radio, pa i novine da kova, odova lela sine pe više negde sar zabava ili sar te vakera. Na sine o dobro. Ama avdive nane odova, pa džanaja, te na spomnina nise bukja. Avdive i medija zapravo sa završinela tuke buti. Cidela, hem avela dži ko agor sa preko medije. Znači, ko sa o bukja, te vakera. Eke te spomninav i bukja so i, na primer, ko akala berša sine amen asavke primere, kana i sine but mariba, ko but phuvja, sa cidinge preko medija, ja. Znači, medija so šaj te kerel, em sar šaj savi slika, sa i mok i sila, odova i neverovatno. Odova i neverovatno. Osveno kova sian sine isto agjaar profesionalno akteri, sar vakerim, numa sar ki mediumija, soske ake pobaro nivelo te šaj, bez akaske sian ki asavki zavidno situacija, realno. Sar dikhea tu o teatro kova ki Keln, ki Germanija? Kobor interesinena pe o Roma? Akana jekh pučiba, tu mangea te kere buti, kobor kotar feedback isi tutar ola predstave so mangea te dikhen, angleder li parge moment sar mentaliteti kobor mangaja o teatar. Da. Neli, vakergjan, jekh interesno, akate spomningjan mange premiera ko ine tu. Adala manuša so mislinena deka mora te aven odi profesija, pa odbingje tu. Sar ki Germanija, kote so stranco sian, čhib javer, kobor mangena, baš interesila man, pa ke o dikhutne da. Pa dikh, akana, akava so vakergjam isto e radio, e emisija, odova tuke bilo savo aver te astara tema, kova tano isto. I buti so amenge generalno bukja nane lačharde. I odoleske ki savi bilo savi tema te putra kava, ko isto kova tano. Averi buti akana te vakergjum sar džala mange. Mange džala but šukar. Beršenca. Znači, me lično, sar ne zadovolno sian taro so dea. Me kergjum i buti i džineste sium zadovolno. Me vakera zadovolno, našti te vakera bah, pošto na verujnava me ki bah, nego zadovolno vakerava. Uspingjum me sar Rom. Odoleske vakerava me sium zadovolno. Sar Rom, soske sar Rom bilo so te kere nane loko. Me te ovav sine gadžo, ma te ovav sine Nedžo, nego te ovav sine Zlatko, me sigurno ka džava sine but poangle. Ali sar Rom me odova so kergjum i isto jekh bari buti. Mangava te vakerav, e teatareske to pučiba so sine, ma nane ma romani publika. Me. Dujto, na sine nikad romani teatarsko publika. Eke te astara katar. Znači, tari Makedonija, taro Skopje, a kate sine jekh romano teatari, sar o Phralipe, sine aver da teatari, ali o Phralipe i nešto aver. Znači, te sporedinel pe okole teatarenca. Sine le jekh rezultati evropsko. Pa amen akate isto na sine amen nesevi romani publika. Te vakerav anglo 30 berš da. Avena sine amenge amala. Pošto sijam sine akate, sine amen andica poviše amala, pa avena sine andica pobuter. Upre nane amen but amala, odoleske avena poharica Roma. Znači, me avdive kana kerava nesevi predstava, ja premiera, akana sigate sine man, sine duj trin džene. Soske mange amala. Ne? Pale aver dom te ovel nesevi predstava, pale ka aven mange duj džene. Isto i mange nesave amala. Ali našti te vakerav, ej, ki publika sine man samo Roma. Nane odova. Me organizirinava, od vreme na vreme organizirinava predstava samo e Romenge. Pa edvaj uspinava te aven tano. Eke, akaja paluni emisija, mangljum posebno te kerav samo e Romenge, e azilantenge. Geljum kori lende, vakergjum lenge, znači, nane karta kova, čak prevoz lenge isto organiziringjum te aven, nane savore. Pa tikno gendo alo, pa. Pa, ja, jekh tikno gendo alo tano. Te na vakerav sar sine ki emisija, da, kova, ki predstava, za vreme predstava, so sar ponašinena sine. Ama odova jekh aver tema. Aver. Znači. Ja, kana pučibav ko sako. Kobor amen o Roma mangaja, dikhindoj kaj, te na diskutirina deka siem amen prirodna inteligencija baši gluma. Kana odova, da, te zaključina deka agjaar tano. Beršencar anglale, ama i trebno harica obrazovno i agjaar. Znači, okeste šaj te prilagodina amen, mo lafi sine ko jekh asavko nešto. Ama dikh odova, asavko jekh vakeribe isi le duj riga, sar vakerena o gadže, mač so dve oštrice. Tari jekh strana amen često vakeraja e gadženge da, abe, amen sijam, isi amen prirodna inteligencija, amen sijam saore inteligentna, na samo za gluma, za gluma te na vakerav, sa e bukenge. Ama sa i odoja gluma. Našti tu te sporedine odoja gluma so amen isi amen prirodno, so jekh profesionalno gluma. Znači, akava amaterizam, soske amen, o amaterizam amenge i tano ko rat. Amen sijam. Sar talenti sijam, amenge trebno sar profesionalci. Celo životo amateri, odoleske me stalno vakerav, man na interesinela ma buti ko odova nivelo amaterski. Sasto dživdipa amen sijam sine amaterija. Amen akana mora te gandina samo ko profesionalno način. Znači, profesionalno so značinela? Disciplina em rezultati. Ne? Hem jekh strategija anglonipase. Amaterizam i nešto, sar te vakerav tuke, jekh kratko dišiba, kratko zdivi tano. Odova i amaterizam. Ko amaterizam džaja soske odova i tuke zabava, pa avdive avdiveske, ta sija te ačhiljam, ačhiljam, te na, nema veze, sar ko ovo rezultati nani odova da, o dobro važno. Odova i amaterizam. Amen odova kergjam, sine amen fudbalsko timi akate, na džana so aver bukja sine amen. So isi odolestar, ačhile li odola bukja? Nijekh na ačhile. Soske? Soske sine amaterija. Znači, i buti kaj amen generalno valjani te kera institucije. Znači, na nesave grupice kova, nego institucije, kulturna institucija, politička institucija i tako dalje, i tako dalje. Znači, odova, sar institucija amen mora te kera. Amen odova na keraja, amen keraja, amenge akana sa, isi amen jekh nevi moda, odoja nevo moda i tano proektija, živinaja amenge proektija, te molinaja e Devle, samo dži kana kojen odola proektija, kana ka čhinav dom proektija, amen ka dža. Ja, ja. Da. Ko se, Neđo, vakerav, sa i publika avela, Germancija avena te šunen ki romani čhib? Da, avena, me kana khelava, normalno me khelava uvek romane. Normalno ko germanski isto, ali i romani čhib obavezno upotrebinava. I baza ko predstava mande i tane uvek i germansko čhib, mora te ovel man komunikacija. Ja, komunikacija, ja, kana beše nane tu romani publika, znači. Ali me namerno čhivava i romani čhib, soske mora te šunel pe. Na interesinela ma dali ov ka ljubav, ov te avela ko teatar harica pobuter, ov džanela kaj o teatar isi le leskiri peri čhib, teatarsko čhib, odoja i univerzalno čhib. Ko celo sveto teatarsko čhib, znači, isi metafori, isi simbolija, kova o teme ov pratinela. Ama i čhib i but važno, soske o teatari nane zabava, sar so vakergjam. Za medija isto, nane odova zabava. O teatari nane zabava. Ko sa o države, kana formiringje o države, o teatari odma sine angleder kergje tano, sa gradsko teatari. Soske nane odova zabava. Nego i važno eke narodeske za identitet. O teatari baro lafi tano. Sar ne, i čhib te sikave. I kultura sikave. A amenge ki baza, amen vakeraja kaj kher kere, o temelija mora te čhive. Agjaar, inače o kher ka urjal tano. Da, kultura, tradicija, kultura i baza e ke narodoske. Ama amenge, sar so vakergjum sigate, i kultura cidela taro bijava, završinela ko kurko, akava buvljako. Ote amenge kultura. Me ma te zamerinen mange mere amala, da, realno situacija vakerdo. Vakerava realno soj, nane ote o vajevi batano. Eke Šutka te lala, soske Šutka amenge jekh but važno buti, jekh baro lačho primeri, pošto jedino than kote i odova Roma so živinena. Vaker mange dali isi jekh biblioteka akate. Jekh knjižara dali isi. Isi li bioskopi? Isi li jekh kulturna ustanova akate? Nane. O kurko, na sijum me protiv o kurko. Ama našti amen akana samo maro, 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 maro. Kozom vakeraja, 1000 berša, kozom milja berša sar cidingjam. Milja berša samo maro, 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 samo ko maro mislina. Abe o maro ka ovel, ni jekh Rom mislinava na mulo bizo maro. Baradarske diskutiringjem deka snodlja si, mangleder. Rom taro maro nane te mero. Inteligenci si, ame šaj te ana, barbareske šaj te ana. Maro ka ovel amen. Ama ov te nane le aver bukja ka našaldo. Sar te dogradine tu te šaj te dobine nešto kova but me poviše od etanica taro sa akava. Ama amen mora te sikava kaj postojinaja. Znači, odova i buti. Te mangljam te ačhova dživde, amen mora te sikava lenge kaj sijam amen narodo. Manuša, sijam amaro identiteti, amari kultura, amari čhib, amari istorija. Akala bukja kana isi tut, znači tu postojine. Ama amen panda, amen nane razvijime. Kana vakerea kultura, mislina, a, da, i zabava, agjaar. Da, čučekja te odova. Ili pak folklori i tako. Sa valjani amenge. Ki kultura jekh bari, koja tani forma tani, ki kultura perela sa. Nane kultura samo o filmi ili o teatri, ko sa andre ulela tana. Sar so vakera, o teatri i čhib, a i čhib džanela pe soj tano stubo. Eke manušeskoro, eke narodoskoro. Znači, amen sa šaj te kera, samo valjani te cida. A ka cida, kana ka ova već svesna, kaj valjani amen te da than e kulturake. E, akana ka ova svesna, na džana. Te ava dži odole, dži odola momenti. E, soske amen akana cidingjam, eke, sa politikaja te vakera ko akala berša, normalno, sa i odova važno. Džanaja amare bukja savi, isi diskriminacija, isi aver bukja, čorolipa isi kova. Ama tu kana ka le akala faktija, čorolipa isi, diskriminacija isi kova, soske odola bukja, soske i diskriminacija. Taro bidžanipa, soske poštuinela beršenca jekh bangi te vakerav slika amendar. Agjaar, on džanena kaj amen sijam agjaar, bi bukja ne, na mangea te sikljova, mangea te manga amenge, te čora, te kera kova. Sar šaj amen odola bukja te irina? Kana ka sikava lenge, kaj amen isi amen talenti, kaj amen šaj te ova doktorija, kaj šaj te ova akava, kaj akava šaj te ova, kaj amen valjani amenge asavke institucije i tako dalje. Znači, amen mora te sikava, amen mora te kera, ačhal te perava i diskriminacija. Amen stalno vakeraja kaj on valjani diskriminacija te lačharen. O gadže, na. Odoriski diskriminacija nane te našalgjol. Kozom keraja pali tani oj ote. Soske amen valjani te kera odova. Znači, amen mora te menina amaro imidž. Amaro imidž, o imidž i amari slika, i slika i odova kliše, amen odova mora te menina. Znači, kana bešaja, kana keraja lafi, amen mora te sikava lenge, kaj na sijam amen odola prirodna talentija, džandipa te kera agjaar ko bilo save javna thana. Nego mora te sikava lenge kaj sako amaro lafi nane 100 grama. Nego bare 5 kilo isi. Ja, isi le paripa. Ja, paripa isi. Već dikhinoj tari situacija amende ki Makedonija, koga kerem majke baši kultura, mangaja te da silno, mangaja te da sila, ke sar institucionalno te pomožinel pe, ama nesar na dikhaja amaro kjari taro so duj strana, eke ko akava momenti džanava deka i nije taro institucija ki sijam amen manuša da ki Ministerstvo za kultura so dena, našti te arakhen partneri tari akaja strana, pale te o partneri nesavo, kode so ka dikhel samo te lel, sitno love te kerel dek manifestacija, te kerel 34 divenge, hem te ačhol sar odova, i finansisko te potkrepinel pe pes, i nakhle za institucija, mora te rode, mora te rodel pe, mora te... Amen nesar našti te feedback, našti te roda, na džanaja sar te roda. Bar ki Makedonija, kate dikhinoj tu upraldan, džane šukar o slučuvanje amende. Znači, nae te roda vakergjen. Dali jekh romano ivo, so kera sar institucija, jekh organizacija okola, isi amen budžeti, ama na džanaja lesa te funkcionirina. Mora manuša pravo te kiden pe. Pravo manuša. Amen vakergjam točkani, kaj amen mora te razmislina profesionalno. Znači, koj odola manuša so rodena? Ma te uvredinen pe pale. Sekoj isi le poro kvaliteti, ama kvaliteti nane jekh, različita e. Znači, mora te kiden pe manuša sar so valjani, i odola manuša mora te keren buti odoleste. I te roden. Sar so vakerena, o čhavo te na rungja, znači, nane te alo dži ko tut. Znači, amen mora te roda, ama asavke manuša mora te roden. Save ka ovel len čist odgovorja odole manušenge adari kote so rodena. Točno te den len argumentija kaj amenge odova valjani. Sekoj našti te rodel. Ka džal jekh nesavo so točno nane le prava argumente, ka vakerel, pa me mangava akava te kerav. Na daja tut, soske na daja amen, e pa, eke nane amen uslovija odoleske, ili ava aver drom, ov ka džal peske i čhinavgilo odova. Znači, mora manuša čačune, profesionalna manuša so bavinena pe kulturaja, te keren jekh grupa, em te džan te roden. Amenge valjani ko sa o manuša ekipa, grupe, kolektivi. Eke akana avaja ko panda jekh buti so i but važna. Kolektivi. Ko sa akala sferija, amenge valjani kolektivija, grupe te kera, čačune manuša, na pojedincoja. Stalno vakeraja pojedincoja. Amen non stop si amen pojedincija. Amen stalno keraja lafija za pojedinci. Sekoj institucija pojedinačno. Grupa. A amenge kana i grupa, problemi. Amen našti ki grupa te kera buti, džanea tu odova, sigurno, sako Rom džanela odova. Amen našti te kera ni jekh drom, jekh horo opera, na primer. Me strašno bi mangava sine jekh romani opera te ovel. Me džanava kaj nikad našti te ovel. Soske amen sijam solistija. Solistija, sekoj amen mangaja te giljava amenge, sekoj cidela peri rig. Amen mora zaedno te kera buti, te mangljam te uspina. Ama odova i sa problematično. Sar dikhe ki momenti situacija palo e Romengiri ki Evropa, bar akava taro akava purano balkansko prostor, tu sian baš ko than ote, angleder vakergjan jekh predstava ki baš Zelanda, kote so mangena te džan adari. Ki akaja interesno debata, kote so me non stop diskutirinava ki emisija, bar sekova mande, šunava sa te emisiji, but šukar vodinea, i dikhava sa odola manuša so avena, te vakerav tuke zanimljivo, kana bi džana sine, odola emisija, kana so vodingjan len, već so kergjan len, odole manušenca, i kana bi ikalea sine samo nesave segmentija, ka dikhe akava so kergjam i tema odola solistija. Saoren vakerena me. Džanea? Prvo počminela pe so me. Hem okova na kerela. Znači, i buti so nane amen strategija anglunipase. Amen ništo na keraja. Amen stalno vakeraja kaj kergjam, kaj nešto kergjam. Točno desingje pe akala berša, but neve bukja. Ama džanea so, amen odova na kergjam. I odova so ulo, amen na kergjam, odova o gadže kergja amenge. Amen mislinea kaj amen kergjam. Na. O gadže te na kerena sine, soske dikhle kaj amen šaj problemija te kera lenge. Pa kergje akala proektija, pa dingje nesave love, odova sa on kergje. Da, i odole amen sijam statistija odoleste. Haripaja, i amen zadovolno sem taro odova so kergje. Amen sijam statistija. Bizo amen te roda odova so trebela amenge pravilno. Agjaar. I odoleske o bukja na džana tamo. Na džana generalno vakeraja, na vakeraja amen za Skopje, samo za Makedonija. Generalno nigde, me džava, stalno phirava. Kote na džava tano isto Romenca, kaj te dža, sa kote i o problemi jekh. Znači, problemi saori delime tane. Akava peske, okova peske. Na sijam amen ko mogućnost te ova sekoj peske. Na sijam amen odoleste. Amen našti te sporedina amen averenca. Obično vakerela pe, pa dobro, nane odova samo amende, a okolende da agjaar. Abe ma mukto okolen. Amen nane amen ni baza, amen nane amen početok, amen sijam pionire ko sa akala bukja. Znači, ma te sporedina amen averenca. Znači, amen mora kolektivno buti te kera. Kolektivno te kera buti, em te kera grupe. Znači, grupa akaleske, akaja grupa mora te kerel buti ko sfera kultura, akava akaleste, agjaar valjani. Valjani te kida odola džande ko javer manuša, te den peri godi dok postojinena. Inače, palo odova ka našalgjon i pale nane te ovel amen. Soske isi amen terne manuša amen. Eke akana isi amen sikavne da manuša. Ama len nane len iskustvo. Te kera lafi, na primer, eke akana. Kozom taro sa odola terne manuša, šaj te vakera, ekhe te ikala, te vakera, akava i nešto posebno so na sine amen. Isi li asavko manuš? Na. Otprilike isto. On samo šaj te vakera kaj uspinge te aven dži ki diploma. Ama ni maškar lende na bijangilo. Niko ki purane generacija na bijangilo, ni ki nevi na bijangilo, e kana ka bijangilo, da, me na džanav. Adžikera. Ka adžikera, še ka bijangilo. Ko sem ko savo drumo trebno te astara amen, angleder vakergjem kaj, pa baš, tu dikhea redovno ki Germanija mi emisije, dikhea deka i cel tari akaja tani jekh ekipe. Sa o dikhute sa jekh ekipe vakergjem. Pa odova i trebno sarine ki, ama ko diskutirina, okej, ama ko trebno te kera le ki praksa. Ista adala manuša, so mande ki misla vakerge, ki praksa javer odesinena. Bravo, bravo, ko tereni javer odesinena. Soske on i o problemi. On o problemi. Džane, i buti so, eke kala i čhib tu, dosta ko tere emisije kergjen, ti tema sine i čhib. Standardizacija. But manuša, ote so kerge lafi tane baš o problemi, baš odoja čhib. Me šaj te vakera baši čhib, kaj isi možda trin, štar manuša, aj te vakera pandž manuša, so i stvarno šaj te vakera lenge ekspertija, ili obrazovana, ili isi len pojma taro odova. Ek, šaj te spomninav len, mada na valjani šaj alava te vakera, tari Makedonija kana vakera katar akaja tema, oljato i tano. Jekh manuš so beršenca već isi le kontinuiteti, siklilo nešto odolestar, završingja odolestar, em kerela buti ko odova drom. Isi amen o Georgi Serao tari Rumunija, mada nane Rom, ali šaj te vakera kergja but pobuter nego jekh Rom, isi amen o Marsel Adarega, o Rajko Đurić so mange i tano jekh manuš bez konkurencija najbaro Rom intelektualco. But bukja kergja. But bukja nesave manuša avdive so ikalena lila da, na džanava so, sa kerge peske prepis katar leskere lila. Samo valjani te oven iskrena i te vakere, kaj line peske katar leskere lila. O Rajko i te valjani nekaske, te vakera, jekh spomeniko te kera, valjani e Rajkoske te vakera. Na samo kana i Jugoslavija, i pobuhleste. Pobuhleste, okej. Eke, ko palune berša bisterge le da. Na spominen le, pošto na svaja, i akana bistre te vakere ništo na kergja tano. Znači, ov jekh manuš kana, katar istorija kana vakerea, tari kultura kana vakerea, tari čhib kana vakerea, ov dingja dosta jekh baro dumo odoleste. Isi panda nesave duj trin Roma so šaj te vakera, na primer, o Rajo Osmani, tari Preševo, so isi le isto jekh džanipa agjaar, ama isi aver nesave manuša beršenca so čhivena pe ki akaja buti i čhib i nauka. Jekh bari buti i čhib. Našti tu akana te sian pravniko i bešea manca akate i vakerea akana tari čhib. Ili me pišinava poezija i me sum eksperti čhibjake. Abe me te pišinav i poezija jekh potpuno aver buti. Nema veze e čhibjaja. Me te pišingjum romane, odova nane ništo na vakerela kaj me sum eksperti lingvisti sijum. Znači, manuša asavke so isi len nesave aver bukja, a mangena, predstavinena pe sar lingvistija, sar ekspertija čhibjake. Odova i baro banki. Ko, isi amen jekh, isi, da, definitivno problemi da so jekh terno čhavo ki mi emisija, šaj dikhlal odoja, Tevfik Mahmut, angleder but sine šov efta masek, jekh interesno teza, mora dži kote amen o Roma vakerela agjaar, dži kote o Roma na astara amen, keda profesija, odoja te bavina amen, amen našti te dela. Me sum pravniko, ka bavina ma pravna buke, okova doktori, ka prvo doktori. Niko na kratela na vlezno ki politiki ko koja, ama trebno te ovel leskoro than kote than. So tano potpuno. Oja, pa me stalno vakera, me mangava operacija sračno te kera. Ama sar te kera operacija, na sum me doktori, o pacienti kamel ovel. Znači, sekoj valjani te kerel pi buti, mora čače te dikhe dali isi tu džanipe odoleske. Tu mora te objasnine odova. Dujto i čhib i but komplicirime. A amen kana vakera, amen da taro Roma, strašno i komplicirime. Soske sijam prvo ki sasti Evropa, sijam odobor različita Roma te vakera, odobor različita grupe, odobor but dijalekti isi amen. Avgo amen mora te sredina, maškar amende i amari komunikacija i relacija amari, ote prvo, pa palo odova te kaj čhibjan so ka kera. Sekoj lendar vakerena pa meri, moro dijalekti, kurbetsko, avgo, arlesko. Ma so to dijalekti, ko šaj te vakerel kaj toro dijalekti najčačuno. Sako dijalekti i romano dijalekti. Znači, ote mora te dikhel pe točno sar valjani odova te kera, so šaj te kera, Mange i romani čhib i tani kana jekh Rom kerela romane lafi, kana na vakerela niso gadžikano lafi, ja borba, sa te vakera. Bizo nae koja dijalekti. Samo te kerela. Odova i romano kova. Soske tari i aver ig isi but razlika, soske ki čhib, ki amari čhib isi problemija, soske amen beršenca sijam kote na, gadženca sijam perde. Em laj odova, sa liljam taro gadže, buti sijam ki amari čhib, ke amen taro akala gadže, aver katar aver, amen sijam ma istorija te la tugjo pa te kera les amaro, on ma irina, ali vakera akala i romano. Znači, odova mora te dikhel pe dali odova i amaro ili odova gadžikano so irangjam le. Tari aver ig, normalno i kaj liljam, soske savoren lena. Da. Pe vakergjam katar akala gadže, pa lende ki čhib isi odobor korane, ka vakere koraj tane da. Pobut korane vakerena nego gadžikane. Znači, isi odova, normalno, uticaj taro nesave barvale čhibja, taro nesave barvale nacije, i lengoro uticaj sine but baro. Te kera jekh lafi interesno sar ačhol situacija ki Makedonija, te dikhela, kako momenti sar političko situacija taro but partije, but organizirime bukja, kana isi amen parlamentarna izbora, kote so interesna debate ka stvorime. Sar dikhe tu kako momenti situacija palo ki Makedonija, ko odova slučaj? Oj, šun, sa te vakera tuke, sako manuš so harica, agjaar mislinela ov, džanela tano. Me ništo novo našti te vakera, niti nekaske godi te dav. Pana khelaja amen nisavi uloga ko akala izbori. Amen samo gužva keraja. Normalno. Amen li odlučinaja? Va, amen odlučinaja, amare glasoja. Ama amen na sijam niso baro faktori ote. Znači, amen sijam odolenca, odolenge so mislinaja kaj odola nešto ka den amen, amen sijam lenge. A kana ka aven aver, pa olenge kova. Znači, našti te vakera kaj amen isi amen jekh amaro gândipe lično, amaro karakteristično, so ka džanel pe, ko gadže da ka vakeren, aha, len, on asavke, i len isi len poro gândipa. Na, on džanena kaj sekoj lendar ko ka avel, ka ovel amen, kaj sijam lengere. Znači, ote jekh baro problemi. Me džanava kaj sekoj ka vakerel, pa mora te kera odova, soske amen našti korkori te kera. Tari odoja rig va, ama dujto, isi li amen amaro me, ili sar vakera, moje ja. Znači, amen mora o manuša te sikljoven kaj o Roma isi len pero jekh džanipe, jekh gândipe, jekh misla, jekh strategija, jekh poro rodipa, generalno. Amen nane amen odova. Amen sijam agjaar, sa so javer agjaar, ola mangena agjaar, amen prifatinaja le. Ne, mora te džanel pe, okej, me šaj te prifatinav odova, ama mora te dikha, kana daja amare glasoja nekaske, kozom so isi amen, amen odobor odolestar. Ili amen ka da o glasoja nekaske, odoleske so dobingjam možda akava berš e 5 kilo, pa dži berše možda 1 kilo, abe, 1 kilo e harica i amenge. Amenge valjani bar na harica 50 kiloja. Eke, akana šunava ko ola amen nesave manuša so ka zaposlinen pe, na džanava ko nesave agjaar politička, nesave, ka te vakera, institucije, savetnikoja, koj na kate, na džanav kote. Šukar i so ka čhivel pe adari granica e Roma. Eke, amen si amen da akala berša, ko razna odola nesave ministerstva. Ama dikh, amen kala jekh potpuno prosto primeri. Na džanava, eke, okova dive geljum niso dokumenti te ikala. Krštenica agjaar. Nane amen manuša. Ko sako šalteri, kote ka dža, ka arakhe točno odredeno manuša, te na vakerav kola. Agjaar. Amen da nane. Soske nane amen adariga jekh 10 romane manuša te keren buti. Na primer, 10 te vakera. Pa 10 te oven ko nesave averte kaj soj. Amenge valjani manuša ko sa asavke nesave, sar te vakera lenge, nesave agenture, kote i ko biro za zaposluvanje, ko biro akate averte negde, manuša Roma terne, već sikavne i tane, i on adariga valjani te keren buti. Soske isi amen dobro manuša so na džanena so te keren. Sar te ikalen jekh dokumenti, sar te keren, odova i but važna bukja, dokumenti, ama bašo odova dokumenti ov našti te završinel nešto. A tu našti te završine soske adariga kerela pe baro teatari. Te nane tut manuš akate, tu našti ništa te kere. Pa ni o maro te le. Znači, ki prodavnica da valjani tuke jekh rom, te manglan dži ko maro te le. Inače ka ađare tuke. Te ačhilo maro, ka le tuke. Znači, ote valjani te kera buti. Amen akana sikliljam saoren kova ko nesave političke institucije, znači, na savetnika kova, abe šukar i adari, ama valjani averte da negde. Znači, trebamo te počina taro teluno nivo. Jasno, te obrazovanje narodo, te delen arka, te delen pomoć, kote so trebno le. Ama vakera kaj isi amen obrazovano kadari. A akava obrazovano kadari našti te čhivel len saoren adariga. Ka čhive trin, štar, pandž. A soj akala čhave so završingje odobor jekhe fakulteti, znači, sa on šaj te keren adariga buti. Znači, rode adariga neko. Znači, mange te keren pravilno, ko pravilno thana manuša kote so ka pomožinen arke Romenge, na ko institucija kote so naj potreba. Agjaar. Agjaar, odova mora te kera, ačhal te dikha, kaj amen isi amen segde manuša, em kana ka džan nesave thanese, te dikhe. Pojako osetinea. Jasno. Pogordost, kate da isi man Rom. Eke, me arakhljum ote samo jekh Romani kerela buti, em kana dikhljum la, vakera, šukjur te vakera, isi amen jekh. Šukari, geljum korela te kergjum ola lafi, objasningjam mange, a zamislin te ovel amen pana pandž, šov, efta ili 10 džene. Znači, segde valjani agjaar te ovel amen. Te na vakerav, na primer, akana pobuter te dža ko nesave akala medicinske ustanove, soj ko bolnice. Ko bolnice. Dža ki državno bolnica, na džanav kote tu našti Rome te arakhe. Šteta. Me na džanava, dali avdive isi amen već poharica terne so džana ko medicinsko, jekh vakti me džanava kaj o Roma džana sine. Ja, ko akava momenti tano but pobaro nivo taro odova. Ama institucionalno stipendijencar, ko akava momenti si. Valjani amenge medicina, znači, šukari te ovel amen adarige, duj, trin, štar, pandž Roma doktorija, sestre, agjaar, znači, adarige da valjani amenge. E kana ka dikha, akana, sar nesave aver manuša uspinge, e uspinge agjaar. Soske segde i tane. Kaj te dža ka arakhe len. I normalno uspinge. I integracija da lengiri čhivdi ko adalea so džanle sar te roden. Odova integracija, segde te arakhe tere manuše, vakera integracija. Pa čima adariga me sijum integririme. Pa me te na dingjan man akana hako, te ovel ma teatari, sar tu integririnea man? Eke, me sijum glumco, nane ma teatari, me mora te džav te bikerav papuče ili patidžanja, te na uspingjum odova, mora te čarav. E, akana koj mango ote? Znači, amen mora te kera odoleske. Akava kana vakerava, nekoj ka vakerel, pa o gadže odoleske bange. Na. Ma te rova stalno kaj on bange. Amen sijam bange. Amen mora te džana so rodaja, amen mora te džana sar keraja lafi, amen mora te džana kas bičhalaja te rodel. Akava i generalno. Generalno. Na vakerava samo za Makedonija, bilo kote. Vakera mange, so adžikera tu ka vuti pe, ake ki idnina, ko si vakti ko profesionalno delo. Pa dik, pošto me na sijum akate avgo drom, sijum sine misafir but drom i sigurno nekoj ko dikhela zapamtingja ma, mange maro drom i tani kultura. Sa jekh akana kote, dali o teatari, bilo so aver nešto, i kultura i mange važna. Bi mangava sine but kana bi ovol sine ma akate jekh teatari, em kana bi putrava sine jekh romani klasa pali gluma. Odova bi ovol sine mange nešto, ko agor te vakera, okej, Nedžo, tu kergjan nešto. Ko agor. Mangava te mukhav nešto e ternenge, mangava te kerav jekh nevi generacija. Džanava kana bi ovol sine jekh romani klasa, but pobuter glumcija bi overa sine. Sigurno. Ka osetinen pe sigurno. Ka vakeren, aha, dik, adariga jekh Romi tano. Realno li jekh asavko nešto te kera? Soske ma to realno. Samo valjani mange podrška taro nesave manuša akala. Podrška valjani mange. I klasa šaj te kerel pe, i teatari šaj te dobina. Ama podrška mora te ovel pe. A tari javer rik isi ma dar te ovel ma podrška. Soske nekako dikhava akate, tu lo tu nekastar podrška, tu već sijan leskoro, sar te vakerav, pioni. A me pioni nikad na mangjum te ovav. Ne, znači, valjani odova so me vakerava kaj mangava, me na mangava mange, mangava amenge. Znači, me te dobingjum odova, na zavisina odova so ka pomožinel me kaj akana ov man osvojingja ma tana. I me leske mora akana na džanav so valjani te kerav. O vas leskoro te lav. Na. Odova ov so pomožingja, na pomožingja mange, pomožingja savrenge, valjani te ovel amen. Znači, amen keraja nešto amare čhavenge, unukenge, pona odoribase, te na avel jekh dive, jekh berš te kosen amen. Nane ništo akava strašno, ali šaj te ovel odova. Nane ništo čudno. Na džanea so šaj te ovel tano. Ni akava na džangljam na primer, niko amenda ni o gadže na džangle kaj jekh dive ka avel Jugoslavija kaj ka ovel agjaar. Agjaar li? Ja, ja. Amen sijam sine agjaar sikamne kaj komunističko. Niko na dži Jugoslavija te uništinilo. 22, 25 miliona manuša, ama dikh so, znači, soske pamatola amentar. Me stalno vakerava, amen uspingjan, o Hitler na mudargja amen jekh drom. Ama akana te pojavinol pe pana jekh asavko, Boga mi, na džanav dali ka ačhol. Dobro, amen ka mukhela amen korkori te mara amen. Amen polokeste ka račistina amen nego javer. Na, ne, sa i moguće avdive, nane ništo čudno, sve je moguće. Ama isto i moguće nešto te kera šukar da. Nane nemoguće. Birane tu ki Makedonija te vakerel tuke, bi kere ka so. Pa me akana bi ačhava sine, kana bi avel sine jekh te vakerel mange akava so rodava kaj ka ovel. Pa me na geljum ki Germanija odoleske so mangljum, odova desingja pe mange ko život. Ne, me, džanea so, me kana cidingjum te džav, me završingjum ko Novi Sad i akademija, em kergjum dosta, kergjum buti adariga dosta i ko Beograd, Subotica kergjum but, kana cidingjum tegani, ka vakerav tuke, odoja sine jekh rat, jekh nilaj, sine negde juni, makinaja cidingjum, celo rat sine ma vreme te razmislinav. Me tegani manca kergjum mange lafi, vakergjum mange: Nedžo, akava i ti šansa akana. I akademija, adariga vikinena tut te khele kova, tu mora te džane ko sian, tu na sminea te bistre ko sian, kotar avea, em so mangea. Me nikad na vakergjum nešto aver so sium. Me uvek vakergjum kaj sium Rom. Sako manuš so džanela mange, ov džanela kaj me sium Rom. Ma nane ma problemi odolea. Me sar Rom uspingjum. Sar Rom. I odoleske sium, ka vakerav, čalami čhivava. Amende o Germancija vakerena stolz, čalami. Me čalami čhivava so sar Rom me uspingjum. Soske uvek vakerava sine. Manuša na pučinena ma sine, so sium, me vakerava sine kaj sium Rom. Ki akademija me samo kerava sine lafi taro Roma. On vakerena sine mange: Dosta, prekini, dosadan si, dosadan si već sa tim tvojim Romima. Me vakerava sine, ako sam dosadan, pošukar me te vakerav nego tu te vakere. Avdive da ki Germanija ma nane ma problemi odoleste. Kozom manuša mangena neka oven ote, me vakerava. Odoleske me na svatinava akale Romen so darana te vakeren kaj tane Roma. Uopšte na svatinava. Man te ovel man dar te vakerav kaj sium Rom, odova značinela kaj man isi ma laš tari mi daj, taro mo dat. Mange agjaar i odova. Pa sa šaj ma te ovel man laš tari mi daj, taro mo dat. Te vakerav kaj sium e Koraj, ja te vakerav kaj sium Makedonci, ja na džanava so. Pa sar šaj te ovel, pa mi daj Romani, i mo dad. Pa čak te ovel e paš, e paš, tu mora te vakere kaj ti daj tani Romani, a akava tano na džanava so dujto. Pali sian e paš Rom. Tu našti te ladža tutar, tari ti familija. Soske original sian agjaar. Me sar Rom sium sine uvek original. Nikoj sar mande našti sine te ovel. Sar Rom. Ja, ja. Me sium sine jedin. Te vakerav sine kaj sium srpsko glumco, našti sine te ovav me jedino. Soske isi aver da. Ja, srpsko. A asavko sium sine unikat, znači. Original. Sa aver i kopija, a kopija i najbilačho te ovel. I kopija nane la kvaliteti. Agjaar. Nedžo, ov sasto so sine misafir ko Eurorom. Ov sasto tuke, da. Interesno diskusija. Angleder dogovorisale te kera jekh poslobodno tema ko akava način na keriba. So mislinava deka interesno tano. I dikhutnenge, da? Me agjaar da šaj te kera. Ja, džala, džala. I ov sasto pale pa javer prilika, pakjava kaj realiziren pe te plani okola. Bar okola plani romani katedra, romani glumcija. Ja. Hem pobari nivo tari kultura. Dikh, ka vakerav akava da so i važno, već kana vakeraja taro teatar i uopšte taro odova. Amenge, a god Rom palo me so završingjum, znači, ki odoja Jugoslavija, kote so sium sine jedino, akana isi amen jekh bar štar ili pandž glumcija isi amen, akala berša. Duj čhave tari Tetova, duj čhaja akatar tari Šutka, pana jekh čhavo tari Mala. Katar akala pandž džene, me mislinava kaj duj džene nane sigurno so i tane on. Ne? Znači, odova i problemi, so na vakerena pe. O dujto kova, taro akala pandž džene, me mislinava kaj jekh tani samo zaposlime, jekh romani, ko dečiji teatar, hem jekh čhavo, so pana nane čhavo, zapravo romano, na džanav kozom i romano, ama Romi tano, šaj ov ka ovel sigurno isto zaposlime tano. Mangava te vakerav kaj akala, na primer, so džanaja len, eke sar i Sanela, akala duj čhave tari Tetova na zaposlingje pe, normalno nane te zaposlinen. Em džangjum nane kaj nane te zaposlinen. Ko ka zaposlinen? Ko makedonski teatar. Nane šansa. Pi akala da so zaposleni, ko džanel dali ka ačhoven da, i džikana ka ačhoven da. Znači, odova jekh baro problemi. Prvo sine len hrabrost te džan te završinen agjaar nešto, ko dujto kana završinge, našti sine te ačhon ki peri branša. Nego eke kerena buti nešto, na džana aver. Šukar i odova, sa super, ama nane lengiri branša. Znači, tu ačhol te kere agjaar nešto. Tu mora odole manušenge te misline bukjake da isto. Ne? Znači, odola bukja i povrzano, i vakerea ke i odoja integracija, ke on gele, mangle te integrinen pe. Okej. Ama ništo odolestar, znači, sa i povrzime jekh jekheja, hem odoleske važno odoja strategija, hem o jekhipe, o kolektivi. Jekh dive šaj ka ovel. O sasto, Nedžo, pale fori so sine ko eroro. Akava sine sa pakjavlen dikhutne, taro ake emisija taro eroro, i kergjem jekh interesno diskusija e Nedžo Osman, kote soj akatar, tari Makedonija, ama dživdinela te kerela buti ki Germanija. Akava sine sa, dikhen Reprise News izdanie, savatone taro 16 vari, dži dikhe bačhen amen programa.